que sont partis et que Dieu les protège. Pour éternel danger, les pécheurs de Corée sont soignés, sont élevés de la même journée. Là-bas, mon Pierre, mon Jacques, mes deux chers petits-fils ont disparu. Et que Dieu les protège. Merci, Père Soleil. Merci de la bertale et bienveillant en attendant la mère furieuse de la réforme de trompe pas.
et tenez ce navire là-bas, parmi les brisants et perdus, s'il ignore notre belle grâce.
rien que le chaos déchaîné des ténèbres. Elle a conquis
assassine que nous maudissons en l'adorant, en nous redonnant à elle. Or, si âme, après ses meurtres exécrables, le soleil se met par lui. Le père, le bois, le sanglot à mes pieds.
prophète m'amène à gare, à moitié dévêtu. Capricieuse, si vite lourde au bras qui la porte.
elle m'aime et je l'aime. Elle vous aime, mais il en est une autre qui vous aime. Si vous m'aviez aimé, vous ne seriez point parti. À mon frère pour n'emporter que mon cœur meurtri. Eh bien, aujourd'hui, je vous apprends par de la puissance. Restez partagé quand elle avec moi. Est-ce donc peut-être la peine? Plus fort, non, non, pas entre deux frères, je
je ne me défendrai pas. Rien de plus simple, de plus brave, ni de plus fraternel. Et je veux bien que tu me dises, car je sois toi, si je ne retrouve le bonheur en te tuant toi-même. Pour l'un ou l'autre, faisons-nous ce cadeau par tendresse et par pitié. Non, non, alors Richard, mon frère, je vais te tuer comme un chien. Pardon, tue-moi si tu l'oses, frère exécrable, frère qui a volé la femme de son frère. Je ne te l'ai pas volé, c'est elle qui librement m'accompagne pour fuir un maître exécré. Je te jure que tu vas mourir si tu ne te défends pas. Toi qui as dressé le guet-apens, misérable femme, que tout le sang et que toutes les larmes retombent sur ta tête. Et tu disais m'aimer. Oh oui, je t'aime. Ne plus savoir ce que je veux. Non, non, frère, parjure, laisse Dieu. Attends, je vais lui parler mon âme. Oh, qu'il meure. Je ne veux pas que tu le fais. Je l'aime. Oh, cœur de femme, Herr
se déchire. Oui, que le mari mort, le frère le mort, ressuscite, qu'il poursuive dans vos voyages, qu'il soit un jour pour garder votre bonheur. N'éveillez pas le spectre.
je te laisse le mien déchiré et meurtri. Et vous, Marianne, essuyez vos yeux, régnez en reine, tout Goël est à vous, je vous le donne. Avec votre sœur, consolez-la et qu'elle vous console. À tous les deux, je souhaite la paix, l'éternel beau temps, que ne trouble aucun orage. Moi, je pars à jamais, et si mon amer souvenir peut vous être de quelque douceur, gardez-le comme le parfum de l'amour le plus fort, celui qui ne sait point. Par l'infini.